Okujaguza kwatandika n'okutambura omu tauni ya Kyegegwa obwo abashomesa barikwemurika. Ekiro ky'abashomesa kikatongozibwa okujaguzibwa omu mwaka gwa 1994 kandi nikijaguzwa buri biro bitaano by'Okwikumi buri mwaka. Kikuru muno ahabw'okuba tikiri kya hanu Uganda yonka, nibakyeta World Teachers Day. 1994 eihanga UNESCO ekamanyirira ekiro kinu kujaguzaaga n'okwijuka emirimo y'abasomesa ei barikukora omu nsi yoona. Hussein Mwesige, omukuru w'eby'obwegyese ahabwa Kyegegwa naagira ngu eriizooba baatunga abantu bari ahagati ya bashatu na bataano barikushaba okuhuumura, ekyerarikiriize ekitongore ky'eby'obwegyese. Ahagati y'abasomesa basatu rundi bbana nibasaba kuhuumura haihi buri kiro. Kandi obu turikugenda nitubazaaho nabo kiki ekikubatalibanize kumwenda kuhuumura, nibakugambira baine oburemeezi tibakukura omu nyikara ya profession yaabo. Obutaringaaniza omu nshashura y'emishaara ya gavumenti nakyo kireetereize abashomesa kurekura obushomesa bukyari kare ahakuba naareeba naakora takwigirayo so agamba mbwenu obu nkyaine emyaka yangye mikye nkiine amaani g'okubaasa kugira ebi naakora airuka ngarugamu agamba reka ngyende bitakasiisikariire kimwe ngire ahi naakurira ahi naaza kukura mbe nyine eki nyine. Omukyesa noshanga naruga oweye hari hare nanahakukorera emihanda eri mbi. Abashomesa nibagira ngu nibaraba omu mbeera egumire baaba nibakora emirimo yaabo, beitu abeebembezi baaraganisa kukora aha nshonga zimwe. I don't know why government seems to think that they are they are not a simple majority. They can make you and they can do the, the reverse of course. So everybody of us needs to understand that teachers are not people you can just do away with. They are not people to ignore. Because a teacher who's taken care of on his dwelling is, is going to perform well when he goes to the school and is going to engage well with the children and that's what we want. Omutwe gw'omwaka ogu gwemereire aha mutwe ogurikugira ngu Valuing Teachers Voices Towards a New Social Contract Education. Omu makuru agandi, abazaire, abashomesa n'abeegi aha ishomero rya Ishekye Primary School of Handicap eririkushangwa omuri Kabwohe Division omu munisiparite ya Sheema batandikire kuhunga omu ishomero bwanyima y'embeera kweyongyera kuba kubi ahabw'ebyombeko ebirikwenda kubateera. Niinyeyanga ntakeekundaga eizooba n'eryo na rimwe. Oshanga nyowe niinye bakutwara omu mashomero ga gavumenti, abandi nibo bantwara omu abandi babatwara omu purayiveti. Obu naashaba ekitabo ngu kyahwamu, ekitabo tibakimpaire nibaza kukiheereza omwana ari gye. Abandi baripotinga bagaruka aha ishomero, nyowe niinye ndagarukeyo afuta tiri wiikisi oba wani manti. Ebi bimanyirwe obu Ankole Western University Kabwohe babire batwariire abeegi obuhwezi nka pads, sabuuni, shukaari, obucumu n'ekaraamu nk'omuringo gumwe gw'okubooreka rukundo. Nikinshaasha munonga kushanga ngu amashomero agari well off agarimu abaana b'abagaiga, agarimu abaana abatarikwetenga kugira ngu haine eky'amaani kiri aho ky'okugira ngu niki omwana arikubaasa kwenaabisa akeejweka, kushanga gavumenti neebaheereza sente nyamwingi omu kwirukangiza emirimo yaago. Kwonka okashanga eishomero ryaitu nk'eri ery'eishekye riri omu mbeera nk'eri. Twine another category ey'abaana aba epilepsy. Ninga omu runyankore rwaitu abu tukweta abarikugwa esimbo. So twinemu abaana abarikukaba. Haza abaana abo abarikukaba twine purobulemu mpango aha. Annet Asingwire, omwegi ahari Ankole Western University ahaireyo pads 108 na saabuuni aha baana b'abaishiki. Okugira oburema tibuteebaasa. Munyine? Okugira oburema aha mubiri tibuteebaasa. Ekya kandi, hariho efumu erikugira ngu orengire ekiiniini, torengire ki? So, titukubaasa kubashekyerera itwe, kureka twine kubakwata gye. Na bwanyima, abeegi ba Nkore Western University bahendeire barikubyara emiti aha ishomero rya Ishekye Primary School. Gashakwa Philip Murangira na Michael Atwakiire.